Nyob zoo na yom, hnub no kuv yuav los tham txog ib zaj keeb kwm muaj lub npe hais tias keeb kwm Vaj Pov yom, thiab tub rog Vaj Pov lawv thiab peb Hmoob yom. Zaj keeb kwm no kuv yuav muab pib ntawm thaum Hmoob nyob Suav teb pib qhov me tod los ces los mus pib rau thaum Hmoob khiav Suav teb los mus txog rau hauv Nplog no xwb, feem ntau yog nyob rau hauv Nplog teb yom, zaj keeb kwm no. Thaum ub peb Hmoob nyob rau Suav teb, peb Hmoob muaj li ntawm peb lub npe nkaus nyob rau Suav teb lub sij hawm thaum ntawd. Lub npe thaum Hmoob nyob Suav teb Hmoob hu hais tias Miauv no. Ces Hmoob tawm Suav teb los mus rau daim av teb chaws Los Tsuas no lawm. Thaum Hmoob los mus poob txog ntua rau daim av teb chaws Los Tsuas no, ces Hmoob txhwm sim muaj ib lub npe tuaj dua hais tias yog Miauv no yom. Lub npe Hmoob no yog yawg hlob Vaj Pov ua tus coj mus swm cia rau tsab ntawv ntiaj teb. Yog li lub npe Hmoob yawg hlob Vaj Pov ua tus muab zwm tseg rau hauv xov xwm ntiaj teb. Yog li ntawd lub sij hawm no luag lwm haiv neeg thiaj li paub txog hais tias muaj ib haiv neeg nyob rau daim npaum av no hu hais tias Hmoob thiab. Los txog rau lub sij hawm no, peb Hmoob thiaj li siv lub npe hais tias Hmoob los txog rau niaj hnub no. Yog tsis li ntawd, peb Hmoob tsis tau muaj lub npe hais tias Hmoob. Lub npe Hmoob yog txhwm sim lub sij hawm thaum yawg hlob Vaj Pov sawv los mus coj peb Hmoob ib nyuag ntu thaum ntawd ces Hmoob thiaj li muaj lub npe hu tias Hmoob mus thoob qab ntuj. Yawg hlob Vaj Pov nws muaj ib tug muam nyob rau zaj Tsua Tho uas yog nyob rau sab tim cov roob dub dub puag tim no lawm. Nws nyob rau puag tim lub zos Tsua Tho, yog Pham Npoos thaj chaw tid. Ho yawg hlob Vaj Pov ces nws qhov chaw loj yog nyob rau Looj Ceeb. Nws cov chaw ua tsov ua rog nyob rau Kiauj Npos no yom, cov khais dub dub pem no ntag. Nws cov chaw, cov cuab yeej ua tsov ua rog nyob rau cov khaib cov hauv laj dub dub no ntag. No nti, nyob rau ib thaj chaw no muaj yim lub khaib nkaus uas yog yawg hlob Vaj Pov ua tus teeb tsa. Tsis ntev tom qab ces Nyab Laj, tub rog Nyab Laj kuj tseem cia li pib ntaus ntawm ciam teb Nyab Laj tuaj mus nkag rau Noom Hej, ntaus tuaj mus rau zaj Tsua Tho ntawd ces ntaus tawg kiag tim yawg hlob Vaj Pov tus muam nyob zaj tid. Ces lawv ntaus tawg kiag tid ces tub rog Nyab Laj tuaj puv nkaus thaj chaw tid ntag. Thaum ntawd ces ntsia ntsoov nyob rau yawg hlob Vaj Pov cov khaib, kem ib lub hav loj loj tob tob xwb, yog mus tau yuav siv sij hawm li ib hnub kiag. Ces ntsia ntsoov xwb ces Nyab Laj pib nqis kiag sab qab deg tuaj mus rau yawg hlob Vaj Pov cov taw khaib ntawd. Cov khaib yog cov dub dub puag pem no na. Ces lawv tuaj mus nram qab deg nce tuaj mus nyob rau cov hauv laj uas qis zog qis zog ntawm cov qab taw khaib, nws muaj cov roob qis yam lub pem no yom. Ces cov khaib nyob siab siab puag saum cov roob dub no tag lawm. Ces nws tuaj teeb riam phom thiab tub rog tuaj khawb qhov taub tej ub tej no txhi txhua npaj yuav ua rog nrog rau cov khaib cov tub rog Vaj Pov no nyob rau cov khaib dub sub puag saum no ntag. Ces lawv tuaj pib tau, lawv tuaj nyob tau teeb tau phom tag ces lawv pib tua ntag. Lawv pib tua ces lawv tua cov khaib qis xws li hais tias lub khaib tsib, khaib plaub thiab khaib ob, khaib peb no, cov khaib no nws nyob qis zog lawm. Ces lawv pib tua cov ntawd ces tawg tag nrho ntag. Ces tub rog Nyab Laj lawv nqis nthav tuaj mus tsum nkaus rau cov khaib uas qis no ces lawv nyob puv nkaus lawm ntag lauj thaum ntawd na. Ces tshuav lub khaib rau los mus rau khaib xya, khaib ib no. Suav muaj thiab los mus rau lub khaib Phuj Thaub uas peb Hmoob lo lus Hmoob hais tias khaib neeg laus nyob yom. Tshuav muaj plaub lub ntawd ces lawv mam li los tuaj nyob rau cov khaib qis ntawd tag nrho ces lawv pib tua dua. Ces pib tua cov khaib siab zog xws li tias khaib, tua lub khaib rau los mus rau cov khaib uas qis zog xws li khaib xya ntawd tawg tag nrho ces tsam no tshuav lub khaib ib thiab lub khaib neeg laus ces yawg hlob Vaj Pov xav zoj hais tias zaum no yuav tsis tau lawm. Ces yawg hlob Vaj Pov thiaj li muab dav hlau thauj cov neeg laus thiab cov niam txiv pej xeem tawm ntawm lub khaib Phuj Thaub los yog lub khaib neeg laus ntawd tawm ya mus rau sab uas tawm ya ces dav hlau ya ntawd mus rau Nab Thiauj nce toj los mus rau Xeev Khuam yom lub sij hawm ntawd. Ces ya raws Nab Thiauj ces nws haum hnyav dhau heev ces lawv hais tias yog yawg hlob Vaj Pov yuav yuav dab tsi, lawv nug ib lo lus li ntawd na yom. Ces yawg hlob Vaj Pov thiaj hais tias kuv yuav neeg xwb. Ces muab yawg hlob Vaj Pov cov nyiaj nchuav ntau heev mus raws lub hav Nab Thiauj ntawd lawm. Ces thaum ntawd ces cov Hmoob nyob saum lub nyuam hoom saud los yeej paub hais tias nyob rau lub hav ntawd muaj nyiaj. Los txog rau niaj hnub no thiaj li tseem muaj cov Hmoob mus Meskas kaw kab xes los hais tias muaj nyiaj nyob rau thaj chaw no. Dhau ntawd mus lawm ces muab cov nyiaj pov tseg tas rau lub hav Nab Thiauj ntawd ces tsuas pom nplooj tsawb ntag yees puag hauv xwb nyob saum nyuam hoom xwb na. Ces ya mus tsaws rau Xeev Khuam yom. Ces lawv ntaus lub khaib ntawd tawg kiag thiab ces tshuav lub khaib ib, tib lub khaib ib lawm xwb ces lawv ntaus peb hnub peb hmo kiag ntag. Lub sij hawm thaum ntawd lawv ntaus peb hnub peb hmo. Lawv ntaus peb hnub peb hmo tsis tawg, lawv tub rog Nyab Laj lawv muaj cov phom 80, tua mas txwv 80 ntawd muaj ntau rab, thiab 120 no yog muaj ob rab xwb. Tua mus tsis tawg tiag tiag li ntag ces lawv tub rog Nyab Laj thiaj li sib hu ceev nrooj. Tub rog Nyab Laj thiaj li teeb ib rab 120 ntxiv nyob rau sab Pha Kheb sab nraud, nyob rau sab nraum Pha Kheb zos Pham Mos, tua tuaj mus ntxiv pab. Vim lawv tua lub khaib ib no tua ntev tshaj plaws lawm, ces thiaj li tua tuaj mus ntxiv. Ces rab 120 tua sab Pha Kheb no tuaj ces thiaj teg thib ib ces ntsaus hauv qab khaib, teg thib ob ces luv nkaus tus nais xaim, tus nais uas tuav xaim ntawd qhov chaw ces tus nais ntawd tuag kiag. Ces rov qab teg thib peb ces raug kiag pem toj ntxiv ces cov nais xaim ntawd tuag ces tiv toj tsis tau dab tsi li lawm ntag thaum ntawd na yom. Tiv toj tsis tau dab tsi li ces cov tub rog cia li tawg kiag saum lub khaib ib saud ces phab tod ces nws tsis muaj neeg tuaj tau li ces khiav. Cov tub rog Vaj Pov ntawd khiav tus yaj tus yeeb, tus tuag los tuag lawm, ho tus dim los kuj tseem dim thiab. Ces lawv ntaus tau teb chaws Kiauj Npos no tag nrho ntag lawm thaum ntawd na. Ces lawv tig loo, tsis ntev ces lawv tig loo mus ntaus rau zaj Mees Kham ntawd, lub qhov tsua nrad neeg kuj nyob coob kawg li thiab, lawv kuj ntaus nyuaj kawg li thiab. Lam caj lawv ntaus tawg nrad lawm ces lawv tig ntaus mus rau Nploos Nploom, zaj Nploos Nploom Xeev Khuam pem ntag. Lawv mus rau zaj Noom Taaj tej ntawd, vim Noom Taaj yog ib lub tshav nyuam hoom tsaws thiab Vaj Pov yeej muaj ib lub tsev nyob rau ntawd thiab. Ces lawv ntaus yeej kiag Xeev Khuam hais hem no tag tawg tas, ces lawv tig loo mus ntaus rau pem Looj Ceeb yom. Looj Ceeb ces yog qhov chaw ntaus xaus tsov rog ntawm Nplog no yom. Ces lawv tig ntaus kiag rau Looj Ceeb, ces yawg hlob Vaj Pov xav zoj tsis tau lawm, yuav tsis yeej lawm ces yawg hlob Vaj Pov ua ib siab nce dav hlau mus rau teb chaws Amelikas yom lub sij hawm ntawd no. Ces yog li ntawd ces Hmoob cov paub los kuj paub, ho tus tsis paub los kuj tsis paub cov tub rog Vaj Pov ntawd na. Ces cov tsis paub ces nws poob nyob rau tom qab khuam nyob rau teb chaws Los Tsuas. Cov paub ces hais tias yawg hlob mus lawm no ces lawv thiaj li sib tw raws yawg hlob Vaj Pov mus teb chaws Amelikas. Yog li ntawd niaj hnub no peb Hmoob thiaj li muaj cov tawg ua sab ua sua mus nyob thoob ntiaj teb, vim yog peb Hmoob tsis muaj kev txawj ntse siab. Kuv tham no kuv tsuas yog tham raws li qhov kuv paub uas yog tau hnov los ntawm cov laus xwb, kuv tseem yog ib tug hluas thiab kuv kuj tsis paub meej pem npaum cas. Yog li ntawd Kob Tsov Rog Vaj Pov no nws pib nyob rau ntawm ciam teb Nyab Laj Noom Hej tuaj ces nws ho los xaus rau puag tom Looj Ceeb nyob rau teb chaws Los Tsuas no. Yog koj xav hais tias nyiam kuv tham li no thiab, thov pab nias rau kuv thiab. Ua tsaug ntau txhua leej txhua tus los koom kuv.